Adrine Ankunda ow'emyaka 16 y'obukuru n'enzarwa ya Kanyambiriri ya kabiri, Kashenyi, Rutoto erikushangwa omu disiturikiti eya Rubirizi. Bwanyima y'okuheza ekibiina kya mushanju omwaka oguhweire, omwishiki ogu ahabw'obuteebaasa bw'abazaire be akatwarwa munywani w'eka yaabo omuri Kigando Kakanju omu disiturikiti eya Bushenyi kubaasa kumukwatiraho kuguma naashoma kandi obwahati Abaire yahika omu siniya y'okubanza ahari Katunga Secondary School ahu abainazi abatakamanyirwe baamukwatsire bakamwotsya na asidi. Ku ndikuba ndi nawe amaisho ge tigakwenda gareebe n'aheeru takushohora, emiziga neeragara takwenda ngu gateegwemu omuyaga. Kandi embone ze, embone ahabw'okugira ngu tiziine ekirikuzikwata, embone n'enyama, n'enyama zonka. Enyindo Neeragara ebifuzi buri dakiika, neeragara ebimyera buri dakiika, kandi n'eminwa teine kigikwatsire, amaino gari aheeru, neeguma neeragarika ebifuzi, kandi oyongyera ashaasha n'omu maraka, aha rubaju, omu maraka omu kifuba hakirimu n'ebironda. Obwahati omwana ogu embeera ei arimu neyerarikiriza kandi abazaire be baatugambira oku barikuteganisibwa. Nyowe nk'omuntu ekintu eki ndikureeba aha mwana w'omwishiki ogu, Ninshaba abanyambabazi mwije tukwatanise tugaruzeho tureebe oku twakubaasa kugaruzaho amagara ge, tukagaruzaho ebicweka byeye nangwa na n'okushoma kweye ahabw'okuba we yaaba naagamba naiwe, naagamba naiwe yaahitsya obwire oreeba yaarira agira ati hoona ndaagaruka naanye nze omu kiraasi nshome. Obwire obu naamara ndikushohoza ezi sente z'aha irwariro oku, ngurize obwangye bwena bwahwaho. Tinkiine bwekuru kandi mbwenu amazima agaijwire ogu omwana wangye nkabaire nshemereire kuba nkyayenda ngu aze kwega, obwekuru timbwine. Kwiha ebiro 28 by'okwezi kwa kana kw'omwaka ogu, obwo omwana ogu ahutaazibwa entakimazire n'ekikorwa ky'obwinazi, tikikamanywaga eki baamutuzire. Kandi abazaire be nibagira ngu bootsire nibaraguza ah'eirwariro erya Kampala International University omuri Ishaka beitu obwahati tibaakiine na rwigana nikwo kushaba abanyambabazi kurugayo bakabakwatiraho omu kuraguza omwana ogu ngu obundi akaaba gye. Okubanza tukashashura miriyoni emwe n'emitwaro 75. Baija banshaba okugarukayo, naagarukayo, naashutamayo emyezi haihi ebiri. Naashashura miriyoni emwe n'emitwaro 73. Mbwenu ei ndikugambira tuhwiremu tihaine kintu kyona kyakukora n'eky'okuba eky'okuteeka aha mahega tikiriho, tinkiine musiri, tinkiine ki. Kandi takabaire ahabw'okuba aha maisho hakyari kubi, eminwa yaaza kurya naarya eyashami, aha maisho yaagira ngu yaaza kubyama n'obu kyokuba ekiro naaguma naareeba ahabw'embone kucweka, mbwenu kandi hati nibenda kushuba bakatugira ngu tushube tugarukeyo KIU kwonka obwekoro timbwine. Nk'oku engaro ibiri ziba kunaabisana, aba nibashaba weena owaakubaasa kubahwera omu kugumizamu n'okuragurira omwana ogu. Obuhwezi noobaasa kuburabya aha namba eya nooti mushanju nooti ibiri, kyenda, nshanju na munaana nooti munaana nainga eya nooti mushanju munaana mukaaga, nooti ibiri, nooti munaana, 12 eziri omu maziina ga Prudence Ninsiima. Amakuru aga gaashakwa Onesmus Ndyanabo.